kalang lo Karbi Student Association alang litum jong si penamat ta chingrum thek polo te nilitum ke penamat si nilitum WKSA ta men chelar dunik phit po chingrum reti ke bang ke nilitum ke lare gidet po pini ala karbi rong saramai pen sermin tum hanang thanang bum pamit lo kalang lo bidi suri tum na cepat coy long lo sermin tum ma thaet lo je WKSA ni tum ke som pe ni tum kopini apa pe claim megali lo nilitum we are not doing any crime, we are just ni tum organization ke chiseng dun chalata methang swar lo protection aphan methang swar lo aphan an so se paprang ponang pu aphan sin ni tum ke la ke chisong cho la pen lo ka char le so mara tum aphan an so se lo char le aning padok nang ba phan sin ni tum labang so song ke ni tum ke dedicate pivot to lalo ini KSI itu atum KSI itu motif bate jingrum di ke kita tong lingkang sampai kita tong kita tapi KSI bang sing namo isipet ke latai silo ini tu ma aims long ke kalang lo bomen apu thak swar lo apu thak si kalang lo sedami silang dam lo bolo te non ni tum ta pini ason son ke alang litum nang pulo je nang litum la ke faction nang pa ong dun lo bu faction nang pa ong dun lo ni tum ke swar lo ke se pina swar lo ke se pina ma tini tum be ni tum swar lo inglong pho swar lo KSA bu avelang non ko ke la ben ke la lo alang litum chingrum tha chingrum det tha lalo te nili tum aphanang point out no ni tum phanang jongoi nang tum affection ang pa ong dun lo nang tum chingrum det tha lalo tona tum no KSA pu sipudo je KSA ke lake politically pana important ki pan kabi tapi nang tum right chi song ang te non ke do ma KSA tum ke ha tum ang ke politically dong involved no som do som eklong Ratchari ali pu ajaha ge tum thegam long dakasang sinili jongi ke chok selong ge jongon nang kokbo ajaha ge theglong le mati a box pa therong rang bana ne gari nam nangji pu hai hui compromise rong da do olo eli tum asi nili tum ke lalo a hope te songi bele ni tum ke chok selong ke jonun dak po nang tum ge nili tum bang ke chok selong ge jongun dak nang kokbo ni tum ke a the non nili tum ko mara phansi ningchi thedam po mati anu tin ta ratchari si pa therong a pak ke la selang litum ta chesong si puni litum pudam de alang tu ta chesong lo mesen lo sira me ratcharia bangke pathinang ne bisni hin penta pudunji tante na litum na bangso da ke si keseng komane na ke toy bandu na bisong litum na bangso ta kali la bange komane na ke toy pala melilo la ke methang swar lo tum sung ong si mane nili tum ta non ke tokmarli thurdun plut nang pulo dolo dak song party atum ke Siramenon nili tum methang da ning laso khai sentiment bang longri longpat cherekom nang jipen cheng lok nili tum soar lo phat kachima tha sinile methang da soar lo mo in future if the condition of Karbi Anglong would get worse and worse then kopi chipan bola bang su Karbi Anglong ke athenon puan da there are lot of pending cases do olo isibaka justice pi pa me long pa me pu ili tum theglong ma theglong le mati la sihala sinang ko nili tum ke victims tumange hala tumge ka phere ga chipat tunang lok kana ne ka chamdam bintali tum theklong lo sita me hala ka choklen be ke pathi be ga tuma bangke hala tumke khong si pajui phoi hala tum bangke jol hai hui lo je song thip nangi ot thip nai buan an si la hai hui si ni tum pudunji la pen ni tum sre me ratchari along klamalong ma politically kali la hai along bangke ni tum alang litum jong sikhaya phana hok pet ka che song lo bola dang te ni tum ta dun si che song dun bakhala adang klamalo hai la si don pen ke tum che just thap nang ne je we are doing for politically tang ho ratchali ali phan ta ho jungjung ali phan la bang ke nang ne ni tum phan just thap dang ne ni tum hok pet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum ko pc ki claim nai ma mithang ali phan nangni pusi ni tum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong kisini tum chipudamji la si chorolo lapan sinilam thing ton ponik ko kardo